Phaidi khe bayarok chwng tabuk sai manlainai hard work no twinai kisisa kokthai ani o video ni bisingtwi. Nwng je naimani abo tini man glak. Phiya nwng jodi o manwino mana bagwi sakno kwplai swnam di, hard work khlainani cheng di, sakno limitless swnam di. Hai khe salsa ya salsa o manwino nini wngnani chengnai. Bayarok chwng sudu imang kaisa naio. Phiya o imangno mana bagwi je hard work khlaina nangmani, abono chwng khlaiya. Chwng jephru pha uansugo lakh lakh rang wngnani, ang player wngnai, singer wngnai, hero wngnai, khoroksa kotor businessman wngnai. Phiyaba kwbangma jorano nukjago, chwng abo wngwi maya. Tamo hwnmale muchungmano mana bagwi je khlaina nangmani chwng abono khlaiya. Sudu uansugwi babiwi tongo. Sakni bhagyono nasigwi tongo. Bhagyono defense khai tongo. Ani bhagyo tongkhe, ani kwpalo swijak tongkhe, ang haino success wngnai. Aswk hard work khaina nangya. Jephuru success wngya khe aphuru uansugo, ani bhagyo kwrwi, ani kwpalo kwrwi. Ama babu kwlangwi maya, bwkhao podre pod hai hwnwi uansugo. Nini life bo hard work khaiya khe success manani possible. Nwng successful wngnani hwnkhe tinini simi o journey khlainani nangnai. Success wngnani thangkhe ihi maya kirio hwnmarok mwthak di. Hai hinkhe tamo wngno nwng saide man? Ihi maya hwnmarok nini sago tongkhe nwng success wngwi man glak. Abo hairok nini thani kwrwi khe tinini simi nwng hard work khainani cheng di. Nwng khoroksa strong minded person wngwi thangna. Nwng jodi sak sakno swlai maya khe, o hayungni kebo nono swlai man glak. Nwng hero da wngnai na zero da wngnai, abo bebak nini thanino. Kubuino nwng teibo phan gwnang wngnai. Jephuru nwng nini sago phan gwnang hwnwi uansuknai, phiya nwng jodi sak sakno bel khe, bwkha bai khe, kechen gosi khe, maya hwnwi gosi khe, hai hwn khe, o hayungo nwng hai tai kebel borok kwrwi. Phiya nini sago jodi bwkhani phan tong khe, bebakno nini thani possible wngnai. Phiya jodi nini bwkhani phan kwrwi khe, possible wngwi man glak, impossible wngnai. Je loser bo nwng hai borokno, je winner bo bo nwng hai borokno. Phiyaba nukjago je winner borok jephru pha kechen gosi glak, je loser jephru pha sakno kechen gosiwi achugwi tongo. Hai hwnkhe nwng sakno decide khlaina nangnai je nwng loser da wngnai na winner, winner wngwi trophy nogo tuna muchung. Bayarok free bai jekunu manwi maya. Nwng jodi success wngna muchung khe, sago kwbangkuk hard work ma khlainai. Hard work khlaithani discipline belai tongna nangnai. Hard work khlaithani patience bo consistency, mental strong khaiwi nini sago phwnangwi bwkhani phan bai kwbangma hard work khlaimani ulo se success mano. samungno tangkheno logi logi success maya. Salsani salo ba horsani horo success maya. Kwbang kuk journey khaithani patience tongnani nangnai. Kaisa naharmung ba focus tongnani nangnai. Ihi maya rwngya hwnyawi tinini simi nini bwkha bai hamjakma samungno tangwi thangdi. Nwng chaitok khe bebakno manwi mano. Nwng chesta khlai khe bebakno possible. Nwng hard work khlai khe bebakno success wngnai.